Kardom, Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kirla channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso video along ta ilitum Karbi sarlamthe aputhak le chethan-iklonang. Pini kechethan-i alam asarlamthe abangke lapu henlo. Aningve esan jogrut, adap ke ingho muruk. La pi aphansi pudamlo, lake ephoivet do-an ta chodet lapen puthot aphi aphan ke avedet pu aphansi pudam. Kabirti kave aphansi pudam. Kabirti kave pen aphi kesung nang aphansi pudam. Chomo avedetlo aphi aphan. Si monit a-ot kedo. Jongsi ilitum esanvet chodetlo pulote mo aphi aphan pilo. Ilitum 100 long pusita 100 si chodetpo ma? Chonangne, athema dak 20 bak ke nani birti doni. Athe penap kaiketa apor mevet ave. Ahoi pen kesung apor do. Laso apor kesung ahut kechesikji aphansi lahai ke kebirti dovek nangji pu alamlo. Kali pulote ajo chodetlo pulote adap ke ave-ikdetpo. Kebirti pu ke lake monit atum along le kedochot kalilo lake. Kedochot nangji kali. Ilitum plangmena mate prokriti, nature along langdam-et ta meso, non langtha meso atum ta kaiketa barla ahut an keroi, an kachuri ningkreng aphan. Barla ke mesen aporlo, an cholong aporlo, sa ningkreng ke konatlo, soksang dopo, an cholongpo. Kesung apor. Lasi ekai along ta ahut pen mesen do-i, akeheno apor do-i, akeme ahut un-an ilitum birti nangpo, mo kesung ahut abangke, kesung apor ahut, keduk apor ahut abangke pan sungsedetpo. Laso aphansi kepudam labangso asarlamthe ke, esan jogrut, aningve adap, aningve esan jogrut, adap ingho muruk pu aphan ke.